Lu bagaimana kurang enak apa dianggap gua namanya gua perhitungan sama bini kan kagak. Nah, Lah, makan pakai tidur apa lu nyewa di sini? Ya ilah, Bang. Hitungnya mateng orang kaya. Eh bang, nggak abang kagak orang-orang itu sih mau bini mah nggak ada yang perhitungan ke situ bang. Lah, Lah yang mau bini mah lah wajar abang ngasih tempat tidur, wajar makein. Iya lu pikir dong kalau ngontrak berapa duit? Pikir. Ini, lah. Iya. Pengerintip-ngerintit. Ya kali bini sama laki pakai ngontrak. Abang juga bang, kalau saya mau perhitungin abang, utang abang berapa duit sama saya? Lah utang apaan gua sama lu? Lah ilah, pakai utang apaan? Lah. Eh coba abang kalau di mana-mana tidur kepengen anget, tidur kepengen ada yang nemenin. Bayarnya berapa duit sejam? Lah. Cuma lain namanya. Gua Lain apa? Mukanya lain sama muka lu sama muka yang di losmen mah lah. Wah ilah. Nyampe ke muka-muka tuh pikiran abang mau bang. Lah, lu apa lu pernah nyuci muka? Lah. Lah kemarin saya nyuci muka. Makanya gue jadi perempuan kalau supaya pengen disayang sama laki, disayang sama namanya laki supaya setia sama bini harus tahu caranya dong jadi perempuan. Oh, jadi saya belum tahu saya caranya dong, caranya begini-begini. Maka dibeliin alat muka itu sama laki suruh berhias mukanya yang secantik-cantiknya. Oh, Tiba-tiba lu salah pengertian, laki demen orang marah. Laki mau kawin lagi lu jengkel. Lu Jelas apa laki yang salah kan itu bini. Waduh, walalalalalala, enak bener bini yang salah. Laki yang betingkah mau kawin lagi. Lah, habis lu nggak tahu caranya. Nggak tahu caranya bagaimana. Begini pokoknya kalau jadi perempuan ya. Pengen disayang sama laki, dihormat sama laki, dicintain sama laki. Itu alat muka pakai dong asal sore. Oh, habis mandi. Ya ini andai kata laki kita di kantor. Laki kita pulangnya jam 12 umpamanya. Laki kita jam 9 udah mulai dandan tuh. Apa yang ada pakai di muka kita. Oh. Ngajarin. Jam 9 kita udah rapi deh tuh. Lah, laki kan pulangnya jam 12. 12. Lah, kira-kira jam 10 kan bedak udah luntur lagi. Oh, keringetan. Keringetan. Pakai lagi tuh. Pakai lagi. Depan setip pakai semuanya sifat. Sedok pakai semua ada tuh. Jam 11 udah kering, udah luntur lagi. Udah luntur lagi. Bedak pakai lagi dah, pakai yang basah dah. Pakai lagi. Ya poles lagi. Supaya jangan luntur. Oh, jangan hilang bedaknya. Nah, jam 12 laki lu udah jaga di depan itu. Di depan Pasti rumah. Jam 12 dia pulang kan. Iya, emang udah waktunya. Lalu udah lagak lagi buat ngormat laki. Itu harus begitu tuh, laki wajib dihormat sih. Lu dari depan, dalam keluar udah mundar mandir. Udah rapi nih badan mah. Tapi lu nyender di bubun palem dah. Nyender di bubun palem. Iya, baru nungguin laki pulang. Lah nanti gua lihat dari jauh, jauh juga ngeliat lu udah kagetnya dibilang setan gua. Oh, udah langsung dicium aja bini cakep. Kaget gua takut. Lah, takut. Tapi ketebelan bedak lu. Lu. Lah jadi bukannya kaget dicium jadi saya. Lah udah kayak main magel lagi kan. Ngajarin bini bukan yang bener abang mau bang. Nih, gua ajarin ya. Coba-coba perempuan ya, kondangan mukanya dirapihin. Mau nonton muka dihias. Iya dong, seorang banyak yang pada lihat. Itu salah itu sebetulnya. Lah, kok salah bang? Mestinya di rumah serapi-rapihnya. Oh. Kalau mau pergi nonton atau kondangan nggak perlu rapi, telanjang gua mau jadi soal. Oh, jadinya kalau kita telanjang mau pergi kondangan nanti orang bini siapa anak telanjang bulat. Lah bininya apa? Bokir yang kaya. Oh, jadi orang resep tuh. Lah gila kali kalau muda. Abang kalau telanjang. Yang kagak-kagak aja ngajarin bini. Aduh, bukan main gua ngajarin lu susah amat ya. Yang ngajarin bini mah bang, jangan suka dikasarin, mesti pelan-pelan, baekin. Lo lagi kemarin-kemarin ini salah perhatian lo. Masih disalahin juga abang saya bang. Lu kenapa tidur berbalik nggak ngomong-ngomong lo? Hah? Lagi kapan? Benci sama gua lo? Hah? Lu nggak senang lo sama gua? Aduh, waduh. Lagi nih di kayak ayam nih orang kemarin-kemarin. Bini disereding begitu, salah apanya bang? Iya, tapi namanya hormat cinta sama laki, jangan begitu dong. Kalau tidur gua balik ngomong-ngomong, jangan balik belakang begitu. Gua ngadepin apaan itu? Oh, yang saya bawa balik ke belakang? Iya. Lah kalau yang sebelah kanan saya pegel, saya bawa balik sebelah kiri. Tapi laporan dong, bang, bang, saya mau balik. Begitu kenapa nggak bisa? Oh, nanti kalau saya laporan, bang, bang, saya mau balik. Ntar, Iya. Bang. Lah gua bisa nyaut ah. Abang doang bang, yang mentang-mentang mau punya laki orang kaya juga nyalain bini terus abang mah. Habis ya perempuan kan wajib menghormat laki, sebab laki adalah pangeran rumah tangga yang wajib dihormat. Waduh, abang pangeran? Nah iya pangeran rumah tangga. Oh, kalau gitunya namanya pangeran abang nih ya bang ya? Iya pangeran-pangeranan. Iya bang. Kalau gua pulang dari kantor, pagi cium tuh. Oh, dicium. Nah habis. Dicium selepot aja ya? Lah iya. Biar danta nyiumnya, apa mateng apa mentah. Lah emangnya bembem pakai dicium begitu?